Pathien hmaa ṭawngṭaina neiin. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le zau. Ṭhatna lunginsietna thar taka hmangin, vawizan hun ṭha mi pekna zar chun, nangma thutak puong le hril dingin a thei ang tawk ka hang sai a. Amiruokchu nang i hung ṭhang naw chun, kei hi chu saruok khel ka nih ti kan hriet a. Chuleiin ngaithlatu lo hriltu ang po po khawm an hlawkpui ngei theina dingin, i thu mal i sawm ta hlak sa hi a thar taka vawizan mal mi sawm pek ang, i thar pek dingin, i ropuina ding Lalpa Isu Krista hmingin kan che. Amen. Vawizan Pathien thu chang thlang nin ei thupui hun hmangin lai ang lo chu. I thina dar nangin vaw naw ti hi thupui hang hmangin Bible chang tiemin ngaithlakna nei nghal pen lai ang awm a. Chu ding chun Lalpa Isu Krista in phar pakuo a sukdamhai lai khan pakhat chauhin lawmthu hrilna chang a hrietna thu kha Chanchin Ṭha Luka bung 17, chang 18 ei ditna lai hung che te mei ta. A dang chu tul a poimaw dan ei hung lang ang pei ei hang suklang ding ni sien la. Ṭha a tih. Pathien thu tiemin ngaithla nghal ei tih. Chun a ke bula a bawkkhup a, lawmthu a hril a. Chun ama chu Samari mi a ni nghe nghe a. Chuongchun Isu'n a dawn a, mi 10 kha in hung dam thieng ta a ni naw am a nih? Pakhat, pakuohai kha khaw lai am an um a? Hi lai chang an awkin, mani thina dar ei ni nei bawk rawhai hang suklang inla, ei hang lawm a. Rom ziekhai khawm a nei en chun, Pathien Thlarauin eini thlarau le Pathien nau ni angin hriettirtu ei hmu bawk a, Chanchin Ṭha bawka hin ei hang en chun, mani thina dar, mani a vaw vaw el chanchin hi lai hin a mi hang chuktir ei hang hmu bawk a. Pharisai le siedawltu an ṭawngṭaina lai thu khawm ei hang suklang nuom a. Chuleiin Lalpa inthawka damna chang ve sihai, anni pakuohai khan damna tak tak kha anni a a um naw am a ni aw ti dingin a um a. A san chu ka dam ta, damna chang ve, Lalpa Isu Krista inthawka damna chang ni ve bawk sihai, anni laia pakhat chauhin Isu Krista kuoma lawmthu hrilna chang a va hriet kha. Eini khawm hi ka dam ei ti hi, eini ei phuok fawm, ei thina dar eini ei phuok, sura thi ang chauha thi ringtu nun tam tak el ei tulai nuna hin ei umin ka hriet a, ka lo inthlir dan te le ka lo thlir dan te chu. Sura khawm kha, tienlai thu nia thudik a ni lem chu ei ti ngam naw a chu. A nau kha, a na til a dei a nih a ti a, an ta a nuhmei. A thi ta hi te a ti a. A te, a put vuk vuk an ti a. Chu lai thu chu ei hril nuom tak chu ni naw. Amiruokchu, ama khawmin, ni khat chu ni ding a na, hieng angin a na til an tel ti a. Ka na til a dei a nih a ti a. Ama khawm kha, thlan muol tieng a fe a, thlan kawr a ṭhung a tiin, ei pi le puhai thusimin an hril hlak a. Chuleiin, hun sawt naw te a chun kha thlana muol khan tar pakhat va fe a an ti a. Mithihai a dam in, a dam am i nuom a thi a ti a, sura khan a dam khawm ka nuom, a thi khawm ka nuom a lo ti a. Pitar nu kha bak lengin a tlan a tiin an hril hlak a. A thi tak tak ni si lo, ama khawm kha a lo va um ve a thlana khan. Chuleiin chun tulai ringtu nun hi thi hmin tak tak lo, ka piengthar ta, chuong ang khang ang ei ti a. Amiruokchu eini bawkin ei thina dar an hung nghak a. Mi thi um tak tak, a thi tak tak hai reng reng chun anni ka thi kan ti ngai naw reng reng a nih. Chuleiin chun ei ringtu nun khal dan le tulai ei khawvel boruok tin la ei hmang mek ringtu nun a tih. Mani inhrilna tieng panga thiem chang zura ei nuna hmu ding um der lo. Ringumna ṭulna hmuna ringumna khawm nei chuong lo ringtu tam tak el ei um a. Ei thina dar hi eini ei buok, ei buok a. Chu lai hmun kha lai hmuna chun ei ti hlak a. Chuleiin chun mihai ei thina dar mi vaw pek hai sien la. Ama hi chu Krista nungzuitu indik, ringtu indik a nih ti hi mihai tarlang pek hai sien la. Eini baka ei puong ni ta lovin ti hi a poimaw le ṭul em emin ka hriet a. Chuleiin ei thina dar eini vaw lovin, mihai mi vaw pek lem hai sien la. Chu chu tak chu ni sura ang mei mei a, ka thi ni ti a thlan muola pan mei mei. Hieng ang nun hmang hi ei tam ta bek bek leiin, ringnawtuhai khawmin eini a hmu ding an nei ta naw nih. Mi ṭhen tam takin, ringtu Kristien ka nih in ti a chu ieng ang danglamna in nei a, in inruk ve a, keini khawm kan inruk a. Zu in dawn a, keini khawm zu kan dawn a. Ei inang vawng a nih ti te tin hril ding ei hriet dawn. Chuleiin ei ringtu nun khal le ei Pathien hrietna hi ka thina dar hi kei vaw naw la, mihai mi vaw pek hai sien la, mihai le mi vaw pek pha pha chun a thi tak tak ei ni ding chauh eini ei thina dar ei buok rawp hi a lo indik naw ni ti hi vawizan kohran le Kristien nun hmangtuhai po po hang hre che ni, hang hre thar naw inla ti hi ka nuom tak zet a. Hi laia thina dar mani a bawk a, Pharisai khawm hi ei en chun, Chanchin Ṭha bawk bung 18-a khan ei en chun, a thilthaw ṭhathai khan i hate an lang hlak chun, Biekin a pek hi thu Lalpa Isu Kristan a hrilna khan biekin a ṭawngṭai ding a ti a. Pharisai le siedawltu, siedawltu ṭawngṭai a, i siedawltu ang hi ka nung naw, kar khat a bu, chuong ang chun ka nghei hlak a, sawma pakhat hai khawm dik takin ka pek a. Hi siedawltu ang hi kan naw tiin a ṭawngṭai a. Siedawltu ruok kha chu ama a fel nawna, an dik nawna kha a hriet ngawi ngawi a. Vante khawm en ngam lo na tiin, vante khawm en ngam lo na ṭawngṭai. Chuleiin Lalpan a i dawn naw chu tu am a na, mani fel nawna, indik nawna hre ngawi ngawi a. Nun hmang pa, ṭawngṭai pa kha Lalpan a dawn naw ti chu ei hmu. Ei ringtu nun khal dan a hin, eini thiem changna ei thaw ṭhat hai hun lang tak a. Sawma pakhat ei pek khawma mihai hriet zawng. Thil ei hang thaw khawma rawngbawlna khawm mi hriet zawng. Piengthar indik lo ti ding am ni, ei chuong ang nun chu ei hmang. Iem a dat ei chin tak an naw ding naw ti hang insui hlak a nuom tak zet a nih. Hi si Pharisai ṭawngṭai khawm hin, pudina chenin sawma pakhat ka pek a. A thilthaw ṭhat kha hriet lawp lawp a, a thilpek suok hai kha hriet lawp lawp el. Siedawltu ruok khan chu a fel nawna, an dik nawna a hriet ngawi ngawi a. Galati zieka khan ei en chun, Pathien hriet hma le Pathienin hung hriet hnung ti chu Paula'n Galati mihai kuoma lekha a thawnna khan ei hang en a. A lai khawm khan Galati mihai kuoma iengtin am a hril a ti chun, Pathien in hung hriet hnung hin chu, tuta Pathien in hung hriet hnung hin chu, hi nek hmanin Pathien mi hriet in hung ni hnung hin chu, ti ding a ni lem, khawvel a awpi derdep le tep lo mei mei suoka um inhawkna tienga chun iengtizie a kir nawk am in na, a ti a. Mani thina mani a vaw zing zing pa hin chu, Pathien ei hriet tak ei ti khawm hin, hnung tienga hma kir nawk a, ei tienlai nun bawka um kha ei ching nawk hlak niin ka hriet. Chuleiin vawizana ei thupui poimaw le ṭul em em el a ka hriet. Mani thina dar mani invaw ta naw inla. Ei thina dar hi ni nei bo rawk hlak a. In hmaa ka thi a nih ei ti hma, ei thina dar ei bo hma neka ṭha lo lem dan, inkhawm pei lona dam, zu hmun limna dam, thil tam tak el Pathien dit naw zawnga ei tlu lut naw pei hlak hi. Ei thina dar ei ni nei bo rawk hlak leiin, mihaiin ka thina dar mi bo pek hai sien la, kha chu a thi hmin tak tak, thi tak tak lova, baua inthawka piengthar inngaia inhril hlak ei ni naw am a ni ti hi vawizanin tu thei dar lo dingin ka hril nuom chu. Chuleiin chun ka thina dar hi kei vaw ta naw la, mihai mi vaw pek hai sien la. Ieng leiin am Pathien mi hriet ka nih, Pathien in hung hriet hnungin chu tirko Paula'n in tienlai nun, khawvel thila bawk nghak kir nuomna in nei naw pei, in ching nawk hlak. Tulaia a mi hang thawn ni sien la chu mi ti naw ti naw ti hi, hi lai thu chu ka ngaituo chun, chuong ang chun mi ti lem a ti hi chu ka ring dan a um a nih. Chuleiin ei hnung tieng bawka nghak kir nuomna, mani felna, ṭhatna, ei thilthaw ṭhat hai suok rawpa chuong ang suong nuom, Pathien hmaa chun tling lo, tlak lo, inhmu zing zing hai, nun inhnar um, an thina dar an nin vaw loa mihai buok pek a ni lem naw am a ni ti hi kei ka lo inthei ve dan chun. Chuleiin ei thina dar hai hi ei invaw loin, mihai mi vaw pek hai sien la, a thi nei ti khawmin sawn ni ta lo, ei thuhril nuom dan hai le, a hang ruol ei pawl nuom dan hai danglam ngai lo, ei ching nawk rawk el, ei kir nawk rawk el tak hai hi. Chu nun ram, thina dar mani a vaw zing zing nun hin ei um lei hi a ni naw a ni ti hi vawizanin ei hung chun, chuleiin ei nun hai kan check fel ei tiu a. Ka thina dar hi kei vaw ta loin, ka thina dar hi mihai mi vaw pek hai sien la, chu chu ka ta dingin mihai hmu ding khawma a thi tak tak ni a hun, thi tak tak si loa, mani a dar vaw rawk el hi ei thaw lo ding chi a ni ti hi, ei ringtu nun, ei ringtu kalchawi hi ei sut thar hi nuom um tak zetin ka hriet a nih. Chuleiin mi tam takin a chuong lai khang lai hmun chun ei ti a, ruol pawl lai dam, annawleh chuong ang hun hai, Pathien thu hrilna hun hai ei um pha le, chuong ang khang ang hun ram phakin ei ngai a. Hun sawn naw tea kha laia chuong anga hun pha khan naw man aw, chuong ang chun um naw ta rek a ti dinga ei um rawk el hai thi tak tak loa, mani a thina dar vaw hlak hai nun a ni ti hi vawizanin ei hriet ta sa khawm ni sien la hang hre tharin, chu nun ram chu ban inla, siedawltu ang bawka Lalpa ei ko khawma, Ama hmai kuon khawma ei fel nawna, ei dik nawna hi hmu fe ngawi ngawi a, ama betu le ama kotu ni inla, chu nun ram hmangtu chu ni inla ti hi vawizan hin kan ti em em el chu ni. Ei chang thangna khan Chanchin Ṭha Luka khan ei hang en a, anni laia pakhat che kha Samari mi a ni nghe nghe naw a ni ti ni kha. Lalpan hun ṭha, hun lawmum a mi pek a hin, ama kuom ding kir a, ama hnung ei zui a hin dik taka zuitu le ama rawngbawltu ei thei ang tawk tawka, ei thaw thei ang tawka, ringum taka ama hnungzuia, ama rawngbawltu ding hai ei ti hi hang hmu fe inla, Lalpa inthawka damna, malsawmna ei chang khawma ama kuom dinga kirna chang le lawmthu hrilna chang khawm ei lo tam tak el, ringtu inti si hai hi ei um hlak an nawm a nih, ei um an ta naw a nih ti hi hang insui kir inla ti ka nuom tak zet el a nih. Vawizan hin thu tam tak el kan hril nuom hai khawm sin la khawm, ei hun tawk bawk leiin chu chena chun hang ti tawk ei ta. Lalpa hmaa kirin, eini ei thina dar hi vuok ni ta loin, mihai mi vuok pek hai sien la, ei fel nawna, ei dik nawna hai a hre zinga, ama hnungzuitu hi siehlawtu anga, Pharisai anga ei thaw ṭhat hai ringawt hriltu ni loa, ei fel nawna, ei dik nawna hmu a, ama hnungzuitu ni thei ngei dingin a thutak tlawmte ei hang suklang a, a tharin Lalpan mal mi sawm pek raw se.